Apha eSouth Africa, this is a country with scarce skills, but I am amazed ukuba apha kule ndlu kaHlaphezulu, when we're talking about chartered accountants, eSouth Africa kuthiwa those are scarce skills, but here we have more than one. Xa sithetha ngalapha ngapha, xa sithetha ngalapha ekhaya, sithetha ngee-engineers nabo bhutsuku, sithetha ngamagqwetha aphuma izandla nabo bhutayana, sithetha ngabantu abanee-results ezintle apho baphangela khona nabo sisilomo. Many people bangakuxelela into yoba babencedwa nguye, ungumbelekisi omkhulu phaa aphangela khona. So we believe into yoba abantwana xa befika apha babanjwa zizandla zakhe, and we believe into yoba she speaks blessings over abantwana, akabakhesi. Apha ootishara ngoku kude kuyothathwa abantu aba baritayirishileyo babuye, but thina kweli khaya we are blessed to have abantu abanjalo. Ndibulela abazali bethu because bayasi-encourage, ne? Bayasi-encourage kakhulu such that thina singabanye befemeli eziye zitraye izinto ezingatraywanga, because mhlawumbi masithethe ngee-careers. Ii-careers ezazisaziwa kudala ngunesi notishara, mhlawumbi ne-administrator or nepolisa, yabo. So kodwa abazali bethu basi-encouragile, banalo elaa themba loba inoba ikhona le nto ithethwa ngaba bantu. Masithethe ngobhuti wafika apha wathi ufuna ukwenza i-communication, wayebuzwa every day uba uthi iyatyisa le nto uze nayo, but kuyo yonke loo nto abazali bethu bayasi-encourage, noba yinto abangazange bayive, kodwa baye basi-encourage ukuba masiye kuloo ndawo. Ndibona enye into kubazukulwana bakaHlaphezulu, banombulelo, they appreciate. Olu suku lwanamhlanje yiminyaka mininzi lusenzeka. All that we are here for is to appreciate our parents. Sifuna ukunibulela kakhulu nakulona unyaka, sibulele indlela enisikhulise ngayo, sibulele izinto enizincamileyo for uba thina sibe kule ndawo sikuyo namhlanje, ne? Sibulela ukuba siyayazi into yoba if mhlambi naniye naphesua ezenu ii-dreams, ngesingazange mhlambi sifikelele kule ndawo, but nancama. Abanye babe namaphupha athile bawayeka for ukuze thina sikwazi ukufumana ezo zinto bona babengenazo. We really appreciate you. Siyanibulela kakhulu. Phantse ndathi botshisa. Siyanibulela kakhulu boDiya, Bhejula, Gungu, Qhwesha, Mageza. Asifuni ukutsho xa seniswelekile, sifuna ukutsho ngoku. Boodade bawo, siyanibulela kakhulu. We know uba niyenema, dadobawo, ninodwa. Bendikhumbula ngoku udedi wasweleka sifunda kwathu, but you stood. Na-sacrifice ezinye izinto for uba thina bantwana benu sibe zizinto. Siyanibulela kakhulu.